السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. Mouzu óilde jihador fodilot. Ei mouzur uore kissú hotábattá hoiyúm Kuran hádisor rocnir modde. Allah subhanahu wa taalaye Sura Nisar 96 nombor ayator modde formar, zará Allar rastar modde jihad gore, hítarar hoddúr fozilot asé dé, tarar ki ki notija ókkol asé dé, tarar ki ki laf ókkol asé dé, hín Allah subhanahu wa taalaye hoi der. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah subhanahu wa taalaye formadde, zará Allar rastar modde jihad gore, hé manúic hín loi, ar zará góror modde boi asé, taráttun honókkan córiyi uzor nái, eén uzor, ze uzor córiyotor modde kobul gore. Báñyo no, lengarayo no, añturo no, andáyo no, ar bicí berammiyó no, ar eén uzor ziín córiyotor modde kobul gore, ze uzorrún óile Allar rastar modde jihad goittó no zai bocí tái fare, é híndilla uzoró no. É híndilla córiyi honó uzor sára zará boi asé, hé manúic hín, ar zará Allar rastar modde jihad gore, hé manúic hín honódin ki no, borabor no. Ayator modde Allah taalaye zaheri wazahator sáñte hoi der, فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah subhanahu wa taalaye fodilot diye, mortobare barai diye, zará Allar rastar modde jan ar de maliki gore, jihad gore, hé manúic hínor mortobare, dorojare Allah subhanahu wa taalaye barai diye, hár ufottún, على القاعدين, zará góror modde boi asé hítarar ufottún. وكلا وعد الله الحسنى، وكلا mani أي من الفريقين, dinú forik maincóre Allah subhanahu wa taalaye wadaye husna, jonnotor wada diye. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Allah subhanahu wa taalaye mujahid zará Allar rastar modde jihad gore, é hítarar fozilotore barai diye, tarar mortobare barai diye, tarar bodola ajor suwabore barai diye, على القاعدين, zará Allar rastar modde jihad no gori honó córiyi uzor sára boi asé, honó ek lainiyó modot no gore, hé manúic hínor ufottún Allah subhanahu wa taalaye jihad fi sabilillah zará ducmonor mukabala gore, hítarar fozilotore mortobare Allah taalaye barai diye. Aró ki hoiye? درجات منه ومغفرة ورحمة. Tarálla buli bout doroja ókkol Allah subhanahu wa taalaye raikké. Dorojat, jama siga, bout doroja tarálla buli Allar torofottún. Ar ومغفرة, Allar torofottún taráre maf gorí diya zaibo. ورحمة, meherbani gora zaibo, tarár uore rahám gora zaibo. Rahámot tarálla buli, tarár Allar torofottún tarár uore meherbani gora zaibo. وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa taala maf goróya ar rahám goróya. Iín ziín notaij, notija, folafol ókkol boyan goijjé, laf ókkol, fozilot, mortoba ziín boyan goijjé, iín beggún Allar rastar modde zará jihad gore manúic ínolla buli. Allah taalaye dairek lofzo al-mujahidin, al-mujahidin lofzo ibá hoekbar aní aní ki goijjé, estemal goijjé ei ayat ibár modde. Aró bout ayat asé, ziínor modde Allah subhanahu wa taalaye zará ducmonor mukabala gore hítarar fozilot ókkol boyan goijjé. Zilla Sahihainor maze ek hádis asé, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيله، ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض. Sahihain Buhári Muslimor modde hádis ibá asé, Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu ttú riwayat, Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde ki, jonnotor maze 100 doroja asé. أعدها الله, zinore Allah subhanahu wa taala toiyar gorí raikké, للمجاهدين في سبيله, zará Allar rastar maze jihad goré, ducmonor mukabela goré, hítaralla buli Allah taala e doroja, hé 100 doroja hínore toiyar gorí raikké. Fottíkkán doroja asman adde zomin zilla tofaut, zilla dure, e hínlla ekkán doroja arekkán doroja loi héddur dur óibo. E hédukkún doroja hín beggún Allah subhanahu wa taala ye mujahid ókkolla buli toiyar gorí raikké. Ar uggwá hádisor modde asé, hádis ibá Buhári Corifor modde asé, عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: الصلاة لوقتها وبر الوالدين ثم الجهاد في سبيل الله. Ibnu Masud rodiyallahu taala anhu ttú riwayat, uggwá maincé Huzur sallallahu alaihi wasallam ttú sual goijjé, "Ya Rasulallah, amal ókkolor bútore beggúnottú boro fozilot wala, mortoba wala amal ki?" Tohón Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "الصلاة لوقتها", namazore, e namazor wokto mozain fora, zi wokto namazore hé woktor modde fora. "وبر الوالدين", ar baf mar sáñte bála bortau gora. "ثم الجهاد في سبيل الله", tar baade Allar rastar modde jihad gora. Iín óilde sobsete amal ókkolor bútore beci fozilot wala, mortoba wala amal. Ar uggwá hádis asé, zará Allar rastar modde jihad goré, hítarar fozilotor cánor modde, e hádis ibá Buhári Corifoto asé, Muslim Corifoto asé. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ttú riwayat, uggwá maincé Huzur sallallahu alaihi wasallam ttú sual goijjé, "Ya Rasulallah, amal ókkolor bútore beggúnottú boro fozilot wala, mortoba wala amal ki?" Tohón Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "إيمان بالله ورسوله", Allah te Allar Rosulor sáñte iman raká, yián óilde beggúnottú boro beci fozilot wala amal. قيل: ثم ماذا؟ Tar baade sual gora giyé, "Ya Rasulallah, yián baade beggúnottú boro fozilot wala amal ki?" Tohón formadde, "الجهاد في سبيل الله", Allar rastar modde jihad gora yián, Allah de Allar Rosulor sáñte iman anar fore sobsete mortoba wala, doroja wala amal óilde Allar rastar modde jihad gora.